Qui suis-je? Bonne question. Celle que j'étais, je sais. Celui que je voudrais être, j'ai bien quelques idées. Mais qui je suis là maintenant à l'instant, je l'ignore. On dit elle se cherche. Super. Justement, je voudrais savoir. Ce serait rassurant, confortable. Avancer de quelques mois ou quelques années, ou me ranger dans une case, bien au chaud, et ne plus réfléchir. Parfois, j'ai l'impression que mon cerveau va exploser, souvent même. Quand lui et mon corps ne sont plus liés, c'est la tempête. Je ne mens pas, c'est pas pour faire l'intéressant. J'ai autre chose à faire et puis je m'en passerai. Mon portrait, si j'avais une toile et un pinceau, je peindrais un grand point d'interrogation rouge. Sur un fond blanc. Mais je la trouve belle, ma vie. Il y a plein de choses et de gens que j'aime dedans. Alors déjà, je peux me décrire. Cheveux courts, mèches rouges, yeux marrons, petite taille, style non identifié, plutôt féminin, et ça me saoule. Je pleure souvent, mais je ris plus souvent encore. Je n'aime pas être seule, j'ai besoin de gens autour. Pas pour me sentir aimée, populaire et connue, pour me sentir heureux quand je les serre dans mes bras. Je n'aime pas mon physique. Je n'aime pas mon corps. Je n'aime pas mon genre. Je déteste ces trois choses qui sont pourtant les premières que l'on voit chez moi. Alors je soigne l'emballage. Je soigne mes cheveux, mes habits, pour qu'on commence à me voir comme je me vois à l'intérieur, pas comme je suis. J'aime ce qui est imparfait, raté, vivant. J'aime les gens qui ont l'air de savoir qui ils sont et qui te confortent sans le savoir dans tes choix. Qui t'aident à garder la tête haute, à ne pas baisser les bras. À ne pas disparaître et renoncer parce que ce serait plus facile. Je suis fluide, je change et je doute. De ce que j'aime, de ce que je suis. Je suis terrorisée par le fait de ne pas ressembler un jour à celui que je suis. Je suis jeune, adolescent. Et je découvre. Balloter la vie. Je suis moi et je ne mens pas. Je suis imparfait, incomplet. Je suis perdu, heureux, souriant et je suis fier. C'est mon portrait. C'est moi.